Yumthong khudingi Ningol Chakkouba ngamnaba upaidi ima imuinuna pibido imana pamjaba matheldi kaunagumsi aikhoina Ritugi matungina nauhona na ningsinghali Ningol oibisingi yaningtha taramna okchari hiyangagi nini panba Ningol Chakkouba bu Iramdamgi Ningol bu thongna lebini lingjel khabini pukchel chawbini haina malem pumbana sakhangnari Leibaki oina chahonga hongba amadi santi oina panba iramdam mama oirasanu haina Ningol oibi aikhoina yaifa paujel pijari Mirol khudingi Ningol Chakkouba bu awangba thakta thangatsi Ningol piba changduna Uchek yawana ritu naina sesakpagum Ningol oibi khudingna sehekchari hiyangai thana lakpada Aikhoi chingtam amatani haiba taglasi Ningol Chakkouba na lakpada Ningol Chakkouba na lakpasida hena afaba maikaida khong thangjinduna ingna sikna panba lamdam chakhutpa tungi mirolgi yaifanabagi damak mipum khudingi pukning singsinjari Ningol oibi aikhoina